Herkese merhaba arkadaşlarım. Etkisi hastayım birazdan. Doktora gidemedim, öksürük oldu. Şöyle bugün gördüğünüz gibi bugün Mercedes silahla kullanacağız. Diamond Spartan. Bakın içi böyleydi. Hatırlarsanız önceden sağdan kullanıldı, şimdi artık soldan kullanıldı. Yanımızdan otobüs geçti. Şimdi bugün hatırlarsanız kar modunda oynamıştık. Kar etkinliği vardı. Bunları canlı etkinliklerle geçiyoruz. Burada 5 tane 5 görev ediyor. O toplam teslimat sayısı 15. Burada da 6 tane şey vermiş. 99 bin para verecek ki Züriye Haber'de gaz yazındayız. Şimdi Züriye'yi bulalım. Züriye. Sanırım yok galiba. Neredesin dayı. Ha, buldum burada. Şimdi buradan çıktık, şimdi Londra'ya geçtik. 596 kilometre 96 kilometre yolumuz var. Kısa bir yolda şöyle Aberdeen'e şöyle rahat bir şekilde kullanmak istiyorum. Keyif alarak kullanmak istiyorum. Aracımız böyle. Hemen aracın içine geçelim. Aracımız içi böyle. Arkadaşlar şu yük ne hala, onu bulamadım. Bakın şuradan geçiyorum. Hadi bakalım, çalıştıralım aracı. Bakın hop, şöyle şunlar oynuyor. Hadi bakalım, çıkabiliriz. Çıkalım bir an önce, geç kalmadan yola çıkalım. Evet. Yolumuza çıktık bakalım. Buyur dayı. Evet, 89. 90. 90 hızımıza gidiyoruz.
Vallahi iyi ki Burcu abla, ben yola çıktım bile. 510 kilometre mi oldu? 509 kilometre oldu. Arkadaşlar yoksa tersi de onun haberi şimdi. Evet. Evet. Duralım şöyle. Evet. Geçelim şöyle. Tamam. Yolun geçelim. Evet abi. Yolumuza devam ediyoruz. Oğlum buradaki şeyleri de mi yaptın? Ne yaptınız lan bunlar? Ne yaptınız ya? Bütün ağaçları kestiniz. Kardeş. Oğlum ağaçlar kesilirse kötü olur bu. Arkadaşlar. Bu arabanın yanında yıkanmış. Önümden sığmayacağım. Önüne geçtim. Evet dayı. Burcu abla 452 kilometre 450 kilometre kaldı. 449 oldu. Az kalmış ablam. Yorulursa bırak, tamam mı? Hasta.
şeyler doldurdu. Yoruma devam ettim. Allah. Dayı ben de bir izin verirsen geçmedim. Evet, geçmeye başardık. Vallahi şu otobüs zamanla otobüs tırda gidiyormuş ben. Işığı teslimatı zamanında istiyor, oraya varman gerekiyormuş.
Burcu abla 250, 252, 251 kilometre kaldı. Şimdi 250. İyi, ablacığım. İyi, daha iyi. Hadi devam. Burcu abla 291 ile 90 kilometre kaldı. Aslında bayağı iyi. Evet.
abi ölçtürdüm valla şimdi 115 kilometre kaldı 110 oldu. İyi abla. Süper. İyisin değil mi? Vallahi abi ölçtürdüm valla. Kırıldı sana ha. Burcu abla 61 kilometre kaldı şimdi 60 oldu. 59 kilometre kaldı. Son bir tutam kaldı. Dayı dikkat et. Valla.
Burcuaba 5 kilometre kaldı. 4 3 2 1 0 kilometre kaldı, geldik. Aferin sana. Evet, park edeceğimiz yer sağda, soldaydı yani. Ben böyle kalabilirim. ...3.3 milyon paramız oldu ve seviye arttı. Şimdi bakalım. Bunu bir seçelim. Evet, tutarsanız bunlardan kullanacağız şimdi yine. Evet, paramız şimdi 3.3 milyon oldu. Şimdi seviye 49 olmamıza az kaldı. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekilde. Çok güzel bir sefer yaptık. Eğlendik, bayağı güzel oldu. Umarım eğlenmişsinizdir. Bayağı bir ben terledim, biraz dinleneceğim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.